and uyicherry esakhulayo cherry ngamani bra ngane da asikizi kazi lami isithi intombi cherry cherry omncane sawama kwamanye amakazi amajini ekuthuka ezawe ba into nezitomboys ibona into kahle lekonini abantu zaspirit uzomjini kodwa umuntu ayedwa soza akuthuka khana nabe bawufuna unathi ischeme sakho kodwa umuntu anganya kodwa anganya ayo bethanya phambene incaki yabo ngeta ukuphambana ukuphambene abantu asiteni umuntu obhadleka nobuza ngoba mhlawumbe uba nomuntu onjani mos yes intombazana but yanibona damn abantu nomuntu onjani soko ndobubuze qha kugeza nokuphambana. Welcome to the biggest podcast in the world. Yeah. Me say dive into the rhythm, feel the new wave vibe. Yeah. Where fresh thoughts and voices come alive. Sondela, Amela, yeah. Ashit patelo kusibu twangena. Oh, shagalanga neno. Ngoba ufuna ukuphoswa ilento usikuphathela kuhle kodwangena ithina udutshulunye Kapa akuliwanga ndukapha chitha uqhopha ikaka special up culture yar yebo la line yade dimabele la line ses injalo that's a dope one Smash yo before bengu-Smash uqaleka ngusima but before bengusima nikwazi uba ubengubani mhlawumbe ungasicacisela mhlawumbe ngcono mhlawumbe ba awe so usima ne ibengusibamkele Matheza uMatheza ayifani yami xa abantu bacinga fa uMatheza into ehamba no Smash oh namdinga into edlala ibhola usima yabo xa ke nabe ndimamela R&B kakhulu ithanda ngumali wamphofu R&B yabo so ndibaselekeza way fika uAsha befisharisha no Lil Wayne phaso ndibaselekeza way ngokudlala ibhola yabo so laqoba nama ke ndizinike chance ke engiqini zami into zami yabo manje rapper pha eUzi which is esenda elibrary so la dibano taza uzanzolo yabo abantu bamba pha wabo mathina ne skill yabo xa manje nibhala here and there and then after like 2 years or 3 that dibano Black Twisted in fact saformisha Black Twisted which is 2012 but now 2012 2011 yeah so saformisha Black Twisted sabeta but ke sayeka ke I don't know why bensemncinci into ndisazikhumbula no awuna ngapi I was I gonna 13 okay emncane but 13 yeah so after ke unde nantsika ye Black Twisted I think by 2014 kwakho Smash which is uSmash Matheza ke ndim mamela ke drill ke la xesha ezawezo Tion Pop Smoke like gangster music and ke wona mkhule kasi like gangster so they're like sister sami in fact andingena okay rewind back to usima awe yabo pha and then ngokunenza uniformisha ke ngoko iBlack Twisted awe ngubani mhlambe ngubani umuntu oze nale idea yokuqala bathi mamela basenzeni Black Twisted and then nini mhlambe nibe nibangapi nasheka nibangapi okay so I would say nguMavel Damave owazana niba makubekho iBlack Twisted yabo and then uthi speech behlala opposite pha endlini yabo behlala opposite pha endlini unathi speech lomhlobo uyamqaphela so benimane nisiya naye xa nisiye uzi so noTamave ayithanda yapha so uTamave wazana la idea ngoba masithini basibe iBlack Twisted yabo enye izinto nozikhumbula kuhle because benimncane kaloku elaxesha so ngikhumbula pha napha and then ngabe nayi chance like ndiringe namhlanje ngicela bakwenzeka kwathini yeah oh okay and that time manje ngezinye into endisazikhumbula nebezithethwa ngiphizo ne awe so ngela xesha niyapha kuphizo kwa ingaba beseni already seni recorda kwezinye indawo okanye sezikhona ezinye ingoma benisenizenza ngaphambili I would say like ngokukhumula kwami ifirst single yethu isingle yethu yokuqala sayibetha pha ku Non-Stop ku Mr Pito it was 2010 okay exesha le FIFA World Cup 2010 dansezu grade 6 la xesha 2010 yeah and ukhona kwi hook bane nothing yeah dikhona the back up like do ngala voice okay la voice incinci ne verse khona
and then ukubhala ndifuna sikunalele ndifuna yaziwe nale abekubhaleni ke ngoku ubuzibhalela okanye mhlawumbe ibintu obuyicinga and then ihambe yolungiswa nguMavian bendiyicinga manje ilungisa phana pha which is uyayibhala phansi yena ya manje ilungisa ba okay man flow kanje okay late yeah while when usekela ngoba mhlawumbe ngicinga okay ngezi chips candy chips ziyapheka uthi hayi chips ziyafry so andaba ndiyavakala don't yakuvo you making sense yabo we making sense but ibeat ayikho that time when kula nto okanye nimamela ibeat qha uqomba mamela ibeat naneni no uphizo andazi ke phofu ke but uphizo lobe lapha uthi yena nanifika phana ni beat nine hook wanebetha nje hook nahamba andifonela ke hook yaza no Mavian inathi ke hook banga yes uthi wanifonela ke ngokusinibheka komakweni ba hey buyani nasi beat ndiyigqibile uthi sebe ngeke nje ndicaba ke nibethela into ningena beat okay so wanifonela uthi wanifonela ke buyani ke ngoku waqomba hey intswembu le way le buyani ke andazi ke phofu noba ubethetha ngalena idope nokanye bethetha I think uthetha ngawuthi yokuqala isingle yeah isingle lethi idope bazoma bathi after inathi ki ilomntana idope okay yeah. Oh wow I wonder ukusebenza no Mavian like yo like xa umamela bona uvuba hey man I mean lo umncinci wena umncinci and marevota man yeah why like dicinga lonto like I strategy soba sibe nom kwa ukudiscoverisha bakudiscoverisha like ba u right wena for ba ungangena kule ndizama ucinga nje engqondweni yabo ndizama uzipictureisha nje engqondweni ba babecinga ntoni ba usmash angakwazi ba afithe kule cruise icingayo because badala abantu uthetha nabo yes and bendimncinci ubani omdala nguMavian ubani omdala I'm not sure uta Mavian uta species ba AJ1 I'm not sure man but phakathi feel like ba AJ1 but mina ngomncinci hayi obvious kaloku wena hayi obvious wena ungumncinci uvakalela usabetha mdala at least no mdala yeah hayi no siyayivuma lo siyayivuma lo nto le the song yenziwa nguPhizo phayana and then maybe ke ngoku I think that was the first time ke ngoku uziva ke ngoku ba ndiyaqala uziva ke ngoku ndisishicilele uyaqala uziva ke ngoku mhlawumbe kwenzeka ntoni kuwe ngaphakathi ala happy ndangiqhayiseka kwena seprimary laxesha ngiqhayisa ba ndiyacula sazoyo perform qho yo perform ngiqhayisela uclassmate ba okay jonga lana ndifila labe ba yeah I mean like mhlambe the time umenihlangana ni like ni Black Twisted nje eqaleni ngakafiki pha kuPhizo sonke sibane ideas lento ba mhlambe xa ucula but awukaziva ba usounda njani into ezinjalo but as soon as uziva ba usounda njani I think noba kwenzeka ntoni kwaqonda ba this is it nansi lento endiyifunayo kwenzeka into kunimali like the first time nje uziva nje kaloku enye into bendimncela xesha so bendihamba ngento ethethwayo ngoku ba kuthiwa ngokuthethwa ngebrand kuthethwa ngebeer ngoku yilona ndibhalwe ndiyicingayo ndicorrectwe pha you understand so yeah and most umuntu besiza ne-ideas nguMavian besiza like ideas i-chorus nentoni and most umuntu bendilungisa ngunantsika Tamave yeah but babe la kancinci kodwa but yeah okay mhlambe ucinga balanto uqale kwa eli ukuba kanti ungena kule nto ucinga mhlambe noba into yakunceda onde ube ngulo smash unguye namhlanje ucinga balanto yakunceda lanto le ndingathi ngathi ngathi azange ngincede nibala ke ndibe lapha yabo ngathi ndibaselela kulomculo bendibaselela i-drill after no bengaculi if enimamela i-drill benza ucula yabo because bengena like nyaka kanye 2 years ndake ndahamba ngoba ndisemncinci yabo then ndabuya namamela i-drill then ndabuya ke ngonye iweki ngoku but do you think ngokuba if buqale ngokumculo ukunoba dope than like since like compare like uqale ngalo yabo and uqale and ubu dope deliverance yonke into ubuyithetha ngokane ubu dope so ndale ndithi like at least ngamava la since babuqala ngoku babuqala ngoku ucinga babukunoba ntswempo kolhlobo lilo awuno ya akuva wena because ngoku like ndiyazi ngino yomculo mosiba ntontoni ndakuva andiyazi awuno yazi ne wow Phizo ndikunike luya apha ku Smash ndisafuna nje uhlala kancinci apha kunathi kusima Phizo
aninike ngokiproject yini ndiyabona ngo unibuza ngosimo futhi usima wayemncinci ezinye izinto akazikhumbuli understand that's why ndene ubhide ku questions zakho ezikasimo ebemncinci usime la xesha understand so ezinye izinto azikhumbuli kahle yes ngasombuza like ngosmash smash usindimdala everything layazi because usmash uqala 2014 okay smash and then ngoku kwehla 2013 bingusima understand so ezinye izinto ndizikhumbuli kakuhle but phana ndiyakhumbula but akwazi ukabuza kodwa kwengxaki okay bese nokuphulayo ndini uba ukhumbuli kahle like uzawuthi uba uyikhumbula okanye uyikhumbula because it's just a question because endifuna khalo yazi ba yeah because we're trying to search the album we can't find it because it's dope everyone is talking about the same thing like that album was like kwingoma esizivileyo singathi uba intswempu yonke yabo nangona singayivanga yonke sive like 2 or 3 like for instance la album Black Twisted le Black Twisted yabo na ingoma I think enzaziyo ile nomabatshe yabo which is mna ndifuna more ndiyakhangela even now ndilapha ndibuza Pizzo where is the musayibambile mhlambi sekuso that zothi I release it that Mr. P unazo nje za track uthi akasa don't think usenazo betshilo nje ucomment ba usenazo nje khona ipost beyipost noma Mr. P wabuza umibaziphi tracks ze Black Twisted Mr. P unazo nazo and ngewezinye track andikho kuzo pa track andikho okay but you don't know by naphela nisenzani ngala nansika nika yona uPizzo la masters not correct yes okay loya ixesha lihambile umuntu uye wahamba wakhola so oyeka kakho wena gazi lami ne ukwenza umculo so inspireshwa intoni back uqona okay no I want to come back ngoku ndifuna ubuya ndingusmash Matheza drill like gangster music yeah okay so ibiyiphi yona artist like I know most of the artists as inspiration with drill landoza as inspiration with Pop Smoke if and Pazab so kompilo uqona okay no I listen to this dude ngoye umuntu onenze okay Tion yeah English Fiona African yeah Tion okay yeah masingene phakathi ngikhole ngeke ngaphuma la track ka Pop Smoke ku Christian Dior yeah ke yaqabatsho sound yami ndimoslo too much and ezwe baringa ngazo buyaqaphela mosi drilling gangster ndoze ezwe baringa ngazo siwezi ngekasi so manje na ndaqoba okay ayijonga sisiport phakathi yeah so ngoso ungenile emculweni ne like usekasi and uyicherry esakhulayo cherry kabani bra ngane da asikazi lami isidu indombi cherry omne ngane okay did seven say illegal yabo usme ndala ndwana bla like konke bese chokuthi iblantwana unatsinga usiba according to indwana like okay sisi ngathi cherry ngathi bisi bedi ngada lokho kemadona ringa kubeka mamela wakada mazwako buti wakada mtakamane ukhula elangwezeni ekasi especially langweza ko landozo lesbian ne yeah let's take it back like how was your experience yabo usekasi yabo how was your experience ukhule umuntu njani i-trauma okuqithe kuzo yabo nezituation ezinje abantu baye bak-accept ekasi okanye what happened ingxaki yakhona ne mna ndakhula ndinje mnade yami like ndisemncinci I think I was ndasishayina ngaphi but ndisemncinci ndakhula ndinje mzanga ndafakela mnade yami anogizika yoso direct no it's fine ngizika kade ngicela ibar mazanga ndafaka okona ngiceba ndisemncinci I feel like obomna sanibuchuze bubo bachuza mna you can even like go Facebook sozubona ibishaya ndifake ne braces weave nendondolo no cha ngoku ube ndimncinci sexesha lasimba uboma xa uhamba kwamanye amakazi amajini ekuthuka ezawe ba into nezitomboys ibona xa behlele ekoneni abantu eza spirit mozomjini kodwa umuntu xa yedwa so that akuthuka xa nana beba ufuna unathi iskim sakho kodwa umuntu anganye kodwa anganya ayo betanya habi sazubetha kodwa anganya ngawaginya amazwi anganya
Sure. Ndaba ngiphendule na. Uphendule. Awunyanisile. Okay. Like if you check the picture I think Pizzo ayifakileyo ngiyambona like bawuseni and then it's not like bamhlambe into athe kwiminyaka ethile adlulileyo wazinantsika watshintsha kuyebona into ezinjalo because bakhona abantu abanjalo bathi ndaguquke ngokuseke mdala like aqomba hayi man otherwise bendile bendifihlo okanye kwezinto ethile yabo yeah but yeah ukhona bufuna ithethe ngathi kuphazamiseni ngasebenza uthina ngicashela think ngicashela benza uthina yes yeah mhlambe ngoku engosobuyile ngokusmash ke ngoku yabo yeah ube ngumuntu o-inspired by bani nguyoung Young Ma Young Ma yes yana ibe nimbukela ndiyamncanya nabe nimbukela like uthi ba benga inspiration nguye yes napa be nimbukela like nemncanywa nje no like ba like ibendi ncanywa like ba indlela repa ngayo too much no anditsho uba indlela arapha ngayo sentsho you took a break ne yeah ngokusebusa wayeka noba uzibiza bangusima wayeka kancane sentsho ngoku sobuya ngosmash mhlamba awubonanga ba I think young not ngamba benimncanya but like not ngamba like bandiqomba okay andifuna ufana naye ndifuna urapper nguye not ngamba yabo because even ingoma yakhe ndiyazi I think i1 ngu kodwa track i1 uqonda ngoma endiyazi i1 yeah yeah pity but I'm local yeah inkazana eyi-1 ithethisile ke le ngoma le hey ithethisile ke leyo ngoma le hey let's talk about yona mhlambe i-process yayo like ingoma yenziwe njani yona like uveske wavuka nje wayocela i-beat okanye wafumana i-beat wamamela ngenzeka njani okay yazi la track ne ndi-featured ba ayo ngoma yami la cha iverse yami vela thini ya outstander like ya ivela outstander igama track ngazana i1 no mhlawumbe xa uyisesha naso sozuyibona ifumana umjana don't know why ngazanga like ayinansika I upload yabo ayikaphuma hayi eka upload buya khumula khona ndi post video ndabhala ba ilink izophuma soon umjana don't know why wathatha isikhathi naba mhlawumbe kufika kwambulala yabo ndabe ndiyicinga ba mhlawumbe ufila like yena mhlawumbe general kupingoma yabo it trended almost 3 months I think uzoyikhupha ngoku uzoyikhupha bro uzoyikhupha then ndicinga yintoni ngo ndicinga uba mhlawumbi ngase nditshintshe ibeat yabo ndive ndiyifaka la verse kwenye way kodwa ndifaka uverse 2 ndiyenza i-chorus and then ibizingazane ne-1 yabo that would be dope yeah man because kakade besesikhe singayazi kakade uba ikhona igama track uba undithathe serious khona le meeting thatha serious ithi igama lenantsika le track drive samvele outstander I also feel like umjito mbulele that's why ngafuna so akafuna uthina akafuna ikuba akafuna uthina andiyazi ke mhlambe ingenzeka nayo nengoma ukulahleka ndiyazi ke phofu but ukulahleka andiyazi ukulahlekile andiyazi ayiko bilahlekile what do you mean phofu nayo phofu wena iphelela ne yeah unayo kuyiphelela ya nayo kumphelela yo inoba wayenga release ke ngoku I don't know man but when uyiva njani wena xa nje uyiva njani the whole like xa itswebu bo wayulaha ke itswebu die track ndifuna ndini dan beke koneni athi yenza lekubela uthi hayi track da bekubela uyabuthi ya i-track itswebu finish angine ndithetha Kodwa ndithetha uyandibeka angiqawusa kujela kodwa ivale ndithetha kujela makupi track man ya makupi track because abantu ngoba basokolisa mna ku-comments bro because yona track inantsika itrendayo trended yeah bro abantu basokolisa mna understand and ikhona laa nto uba ubona uba ngaske ude uyifumane iphelele yonke exactly and then ndebamayiza ndihamba ndireact kanye ndithinde bamayiza and then izofikelela exesheni loba ngoku abantu ngokusambe kuvele enye into ngoku sengasafumaneki mhlawumbe kuvele enye into enye ingoma ozophinda ugqi ngayo ngoku sibe sesingasayi iwoyanga leyane noba ingazisa nantoni ibe sengasahoywanga yabona that's why ndisithi ndiyayisapota le nantsika yakho mnikeza ixesha mhlalele uba kusephela kalo May phela kalo May but yani ndile last year manje yeah last year noba like no nyakone 2 months ngoba ngicela phela kalo May but ndiyayithatha iverse yam back I'm not borrowing it ayithatha mna ndizayithatha enensembe kakhulu ine yakho futhi akho umuntu ubhadaleyo switch beat ndizibethele i-chorus yam
better another verse. akakho umuntu ubhadelwe like ubhadelwa feature Awunibhadale feature yami, unibhadale mje feature. Esibabe nje ba feature. Okay. It's not my Oh, song. okay. Kai bese I'm Uyibhadele. 10. Yeah. I should pay for a feature, bro. Okay, My so time. hayi ke andiyazi ke mhlambe na uthetha ke nalapho kuba xa uyithatha wawuyithatha nje kaloko sayibhadele But if you bhadale ndim nje bese. hayibo bubutsotsi kaloko ubenzayo Khwela naye phaya ixesha lakho sobazi baphambi ndiyabheka ekhaya ta. I mean, ndiyakufumana. shilo kanye ibhale nditsho. Yeah. Okay. the people are talking ke ngoku abanye ke ngoku xa nje ke ngoku aba bayifumanayo phayana like andibabonile kwi-social Because media naye group benibasendela kwi-group WhatsApp naye group WhatsApp. Yeah. social media ke ndiyababona ke abanye bayaphendula even naku TikTok naku Facebook ba hayibo kuthe uzothetha le nto wena wawugqiba intombi wena bajilo pha Like Inkazana eyi-one. Ewe. baphambene ingxaki yabo ngeta ukuphambana baphambene ba-understand umuntu obhadile kanobuza because hambe uba nomuntu onjani mos Yeah. yes nintombazana but yanibona tiyana uba nomuntu onjani soko ndibubuze qha kugeza nokuphambana kaloku mamela not ile ndlela uyithetha ngayo wena uthetha ngenantsika ngoku okay image okanye ndibona ndinjani kanye ndinto njani Okay. mna akaba not kanjalo like uba ukubona uba uyandibona I'm a lesbian okanye I'm a what no Sure. abathethi kanjalo bathi le nto uyithethayo uba inkazana eyi-one Andijolini. inkazana like ubale bathi uyiphusha njani agende lela hlobo but inyani nje tam ingazana yona sothi damn into yona right right irayithi kuwe Yeah. weke yangxaki leyo As- but ngaphakathi yakwazi ngaphakathi ufika ntweni kodwa kaziva I mean unga-advertise if nawo but kodwa honestly nyani jonga mhlawumbe bandithi mhlawumbe jonga tama ndihlale nomntu xa kwi-group zobe ucingana namseni awu exactly ufika lapha iyi-one Ndiyakufumana. ungatyirayisa every day every day kumngqusho every day Uyasibethisa wena. exactly and bathi masima abantu bayaunderstand wesama out bayaunderstand ebhutshe abantu bafana bayaunderstand Akhona mashara angayi-understand yelo way uba then kalo yabo uthi awukwazi ijole nomuntu oyi-one. bathi yo Bari ke ngoku jonga kwaZulu thatha ngathi ukuthetha isithembu why uthatha isithembu xa kanti ingazana eyi-one esosithukutezi bathi hayi kodwa yikho le nto utheni ungathi uzama uphushe enye i-agenda erongo nje bathi but inyande defensive. feel like nani nayifila ndivila nayandithetha ngayo exactly hey thini yayo hayi uzithethelele hayi ndiyavuma hayi buthi uzithethelele amna kho nto uzoyithetha qha bendifuna nje Nkosi hey usimeshe ukhona umuntu azawazambethisa namhlanje uzenenye straight. okay luya So wena gazi lami ka ulandoza ne unonikwa enye i-challenge sune like sowuthe sowuzichuzele ilandoza i-drill so ngompa omnye umculo beside ilandoza i-drill R&B. R&B into bendikhule ndimamela yona ukuze bendiyacuba iyakhona mos bendithetha like uba bendimamela i-R&B then uAsha fike befisha Lil Wayne ukuze like ndiyarap isikakhulu bendimamela R&B mna yeah R&B music So, all the way inobe khona enye into esinoyilindela this year okanye iproject osebenza kuyo kanye anything onoyikhupha this year? not ncam andayazi mata andithanda ukhupha Yeah. like ncam because abantu ne they would give you pressure uba smash khupha ndonokhupha khupha itrack faka ilink 50 something yabantu abadownloadayo kodwa une-following engakanani Okay. fumaniseke za-comments abantu besithi khupha bangakanani yafrestana so ngoku ndirandi ngongisaqokelela beyi-following bemore beyaqhiba ndimosibhethi short realism Yeah, just yeah, for content so zofanele like uyifumane like itrack uyikhupha itrack abantu bangadownload abantu bayi-15 kodwa how many followers Okay. 157 something yenantsika bafuna ntoni kanti exactly yeah. Naxa benzobuza noba yenziwa yintoni into enjalo. I don't know man mhlawumbe ndikwazi marketer strategy. yeah I don't know man I don't know mhlawumbe uyakwazi bandithi mhlambe loyalty ke mhlambe yababantu ke mhlambe because uyakwazi umarket because ingathi ifikelele kubo kwi-reels which is marketing yakho iyasebenza yabo because i-marketing leyo uyabo yokwenza izo reels ntoni ibifikelele i-short kodwa bathi yiza nayo ininzi okanye kathini which is umarketile ngaloo ndlela le but ke ngoku lila loyalty besithetha ngayo ke sithetha ngaba laa mntu uthetha le nto uyithetha nje then xa ikhona akayenzi laa nto akakho loyalty ke ngolo so mhlambe
singathi mhlambe nawe ungafuneka mhlambe ujonge mhlambe nawe mhlambe pha kwi page yakanye kule ndawo apho drop khona ujonge uanalyze pha ujonge pha ba la nje uyajonga nje ba bangapha abantu abanantsikayo abayimamelayo lento amamela ixesha elingakanani bathinthi like zonke zazinto zijongayo ezana zii-males zii-females baphi ababantu so that ke ngokuyazi ba xa uyenza into ethile uzazi focus yakho iphayana ungayinto ibig ube big headed ba izawuthandwa ngumhlaba wonke ingenzeki qala uyochekisha phayana because uFacebook uYouTube anazi andazi Instagram I'm sure nayo Instagram kanye yayenza nayo lonto leyo akuchazele nayo akubonisa ba mhlambe TikTok okubonisa la wena mina ibona ukuthi I think bendisanda uyibona nina no like 5 days ago mam TikTok yeah because kwa TikTok akudala nayo no naye think bo October last year but what Christian better go 40k ngoku and then le way athetha ngayo uta yeah and then le way athetha ngayo nantsika uta yojongeza yena I think benditsho like 5 days ago bona siba ke women bona siba like okay male don't bona siba like UK abantu base UK abantu baphi ba like bayibameli yakho yeah sometimes iyanceda ke lawe yabo amaxesha amaninzi xa uyijonga into yabo xa uzawuyenza yabo ungasikukhetharishele abantu akanye mhlambe iexpectations zakho zibe nkulu and then utyhafe yabo at least xa upush uzazi ba oh okay I know abantu aba-loyal kulewe bangaka so and expecte kangaka iscore 2 seqha isibe ninzi yabo but kodwa uyazi ba inje which means that xa uzokwenza ishow awuzuya ngalawe yeza comments ezininzi yaqobo abantu abaninzi yabo kusike kufika abantu abambalwa and then ke ufuna uyiyeka yonke lento ubuyenza because xa nantsika xa ndiposta andibana ba hey mantontoni because ndiyazi ba ngenye imini izawuthi ngenye imini eat and then on the minute bala ba hey the minute belapha ezantsi izangistressa lo ndibone sendidepressed ngibone mfuma sebandiphilela i-social media ngo so mna lo ndifikileyo yiyo baba share ungashare yakho yoba i-views ngathini it's fine kusali uyibonile ba uyibone yabo I think that is why most of abanye abantu ezinye artists yabo but ke most days says established already siyathanda bane Facebook lanto ka account manager ntontoni yonke lanto Facebook ntontoni yeah so that bazo tracker ezazinto sizithethayo angabi na yena kana xesha lo tracker sikaba trackers bazazi ba okay into ezithile zisebenza more into ezithile zisebenza more yabo because most abanye abantu abaninzi naxa be promote ingoma zabo ukuthetha nobhala kubo zi attractor more wabantu abantu afake snippet abanye bafake snippet abanye bafake into ethile like ngokujonga kwapha kwinto into esebenza kakhulu iyachaza napha videos like i-percentage of videos i-audio ingakanani wajoma okay isebenza kakhulu le which is masebenze more ngale but singayiqhuba nale ya but sisebenze more ngale all right then ulantuka noko nisebenzile kakhulu naye mhlambe singalindela lini mhlambe ningaphinda nisebenzisane mhlambe noPhizo mhlambe nibe kunye kwi-project e1 ndoni ayidama noqada ndiyazi and yaba singaphila like sebenze nini because like uyaqaphela ngokusetshenzwa ngemali official I do not have money anamali because xa siyangimisa iphi mhlawumbe noma approach but okay cela ibeat ngicela intondoni of course uncharge uzongicharge imali enkulu because like i-production yakhe intswembi quality yakhe ingashalala yabo official do not have lo mali andazi kuba yena ucinga ntoni okanye ufila kanjani you understand so I'm just being honest okay yeah official no afford okay and then mhlambe ke ngoma nje nayi producer yami okay so ilantuka ke ngoku njeba ke ngosusenza umculo wakho ngoku sezikhona izinto mhlambe ozenzileyo mhlambe ezincedisa ukuvula ke ngoku ingqondo yoba umculo ukuze uye kufikelele kule ndawo okanye ukuze kube kanti bekhona njeba ndisenza lento endiyenzayo ukuze kanti be kanti ugenerate imali wenza ntoni into ezithile izikhona izinto mhlambe sozifundile ngalonto okanye you just dropping nje into endizifundeleyo mna tani ngathi you should like pay for a feature labantu phela right now I think feature I won't bookisha pay ngathi because last time I was like desperate for this stage nje go like dala yabo lo dala khona say 2 years back or 3 years back ndingatsho yabona man desperate bangase di performance but ngoku tata ndibhatala feature ndibhatala isikhathi sami ndibhatala yabo yeah good and then but ke ukukhupha kwakho umculo like I think umbuzo now uphendulile ndo uphendulayo ne okay
and then ukufunda ezinye because there is another side of and I think no Pizzo mhlawumbe uyancedisa mhlawumbe ukupost iwezinje because there is another side ofuneka nalo so ufundile kuyo like ba umculo wakho xa ukhuphileyo kumele ube uregisterisha ufake kwindawo ezithile nendawo ezithile so that at least even if no abantu aba by 50 badlalileyo kuwe at least there is 10 rand or something inyana kulenyanga nanye 10 rand Nope. yeah I think uyabona ezinjalo aveni is distance kakhulu nabantu ukubuke wasebenza nabo kakhulu like ophiza ucingele mhlawumbe kwini just sondela nje mhlawumbe noba nenkiphine nincokole nje andidistance nje sikoyika ke nganditsho sikoyika kuba mhlawumbe kuyathi yadibanani phela udibane nje mhlawumbe noba ke mhlawumbe kanijonga ngokwenza feature ngokanye awujonga ngakwenza lanto mhlawumbe ngoxesheni elithile mhlawumbe ningade nincokole xa ibona ibani nyani ingathi lento uyithethayo yenza ibusiness sense because abanye abantu sometimes abakucharge ngoku yabo because abakucharge nami ndiya ngebusiness yes mhlawumbe abanye abantu abazukucharge ngoku but lento bayithethayo mhlawumbe ne-business sense then ke ngoku batsho kwazi uba umuntu masebenze because uyayiva into uyithetha ine-business sense okanye abona uba khona apha kusashota khona kuwe aqala kuthi qala kuqoqa then imini that's why ngithi mhlambe mhlambe ngenye imini uyadinga mhlambe kuphinde udibano Mr P yabo kuyabo into ezinjalo but nami ngayivuyela mhlambe ngenye imini nje noma on Friday nandibiza okay smash nansi beat studio session tontoni khupha track ngayivuyela yasimoka lokusebenza ngebusiness so akho lula ke ngoba ye kuta but ayamba ndithi hey ndondondondoni khawuthi plama anifune lo mali futhi anayo mina anayi imali shem ngibona ndimdle I'm broke as fuck and indawo yokugqibela ebetshilo Pizzo bethe noba umbhukile wayapha kuyo ufuna urecord apha kuyo but uba nalo ixesha lawo isession yakho like mina noba ndimbhukile no uthi ntonye umuntu uthi banayo isession yakhe ba wezakho sifake sona nangona zingekho included kwinantsika yakhe kwi-package yakhe but uyakwazi ukucebisa uba into zakho sona so mhlawumbe ndisho elaa xesha linga kwenzela nezinye izinto lothi udibana okay Luya mna gazi lam ndicela uku-advise ne sure siyakuthanda kakhulu sure i-South Africa iyakuthanda abantu bayakumamela no lies abantu bayakumamela kulaa ndiyakulanda ubusithi uyelandoza uyekile udropa because of ilandoza i-feedback oyifumanayo sosifumanayo like mna ndicela unenzele ifavor eyi-one so ba demotivated yabo kopa if you have to you need to go down to your drawing board yabo like ube ne-strategy ozosenza like draw a plan yabo if uzosebenza kwi-project ekuthile even if it's a song go all yabo hlala phansi uyiregisterisha lo ngoma uyithini ndakwazi untswembe kwi-pen game yabo you can go far kakhulu yabo hlala phansi like uyithathe as i-business since usithi ixesha elinintsi awulandoza awuspane and ilandoza unaso isikhathi hlala phansi and do your thing yabo as soon as ulandoza uyazi okay no day zodropa ingoma okanye next month I must make a music video okanye clear iveki I must do this sure if you have to go low mile ngicela uyihambe sure go back to umculo do umculo ngelihlobo wenza ngalo sikhuphe ingoma so hold the back yabo anytime ufumana i-chance drop another thing ndicela uye kuta Pizzo he's gonna welcome you yeah that hotman unenhliziyo enhle kakhulu ngumntu lana kuthiwa ngumntu yabo the last time ebelapha sihleli nayo he spoke good ngawe yabo ndayibona la clip into azithethileyo ngawe zi-positive kakhulu yabo so zityhafisa good kakhulu yabo so zibambezela kakhulu ikhona into ezovuleka yabo wena sinika umculo ndakuthembisa siyawuthanda umculo wakho and siyawumamela if sityebise yabo sityebise if kunyanzelekile uyokwenza noba nguMasikhanda apha ekuqaleni ingoma i-feature eyi-1 sihlakaza ngoMasikhanda yabo nakukhilela ibhidi mna yes yabo any beat ndimthembile do you feel sometimes ukuthi mhlawumbe you under rated okanye mhlawumbe I feel like abe Cape Town ne ewe yes phana baba kwazi kuba kwi-events like ezinkulu apha banganibizi ningasho lo hlobo yes yeah babize ubani ngo-95 like njani
95%. Idona la trend ku Facebook angibuza kaka mina xesha lo Hayi nje bafake bona pa. Ira lang wenzakala Yeah, Nam I don't know why mhlawumbe ke andiyazi ke mhlawumbe ke lento bensisithela lona mhlawumbe maybe abantu bafuna uva mhlawumbe umculo wakho ke uphelele like yaxa sawuphelele yeah mhlawumbe noba mhlawumbe lonto mhlawumbe ufuna ukusebenza kuyo mhlawumbe kubone mhlawumbe ke mhlawumbe ndino but kwelinye icala linakundisebenzela shem leyo yami yena ntsika yanyusa ne-following yam ndibhukishe ngoba yanyusa nakule short reels zam yeah Suziyeka nazo kahle. yeah I think le nto siyithetha into eyi-one lesithi suziyeka zona kuba ziyaza ntoni i-marketing yakho away but be full song so that Away. uzomanyelwa waziyo uba yeah because ixesha elinintsi ubuyaqaphela nakwezinye indawo like Cotton Fest nezinye indawo Ufuna like no yes no lantsika hip hop kuthiwa ngintoni Saha South African Hip Hop Awards yabo kumele benayo EP kumele benayo into ethile yabo uzoviwa uba yasho yabo into ezinje so sometimes ezinjena kunzima no lanto uzama ukuthi nala short reel nale way but sense into ozisebenza but xa ndiperforma shem ndizidibanise bethi one verse bese ndokuphemela ke be set yeah then ndibulale ngaso but kodwa naiva lewe niyithetha ufithi nithethe inyanga Ube upload something naba ku Spotify ka ku YouTube ngophelele. The minute ukhupha la reel, khuphe ne link yayo. Yabo. yo cause numbers bankulu numbers zam views yazi bankulu ba Akazame so strategy uthi ngibe uthini na. do you think mhlambe noba i-witness yakho mhlambe uyayazi iphi mhlambe noba mhlambe kodwa kwi-hooks noba ilonto indenza bandi skin bethe nje short reels like ndibethe nje i-verse yami maybe i-witness yami pha like tubale verse okanye chorus okanye ana weakness ndiyabulala nje zonke nje Ndiyabulala. I think abantu bafuna lo way bafuna ndiyabulala Angicingi. I think abantu bafuna lo way bafuna ukuva a full song so that bayazi ba mawugqibile because most of the time okanye most yabantu abaninzi most of the people abamamela umculo baye ngayimameli kakhulu ngayimamela iverse ne but singayibambi mameli yeah sibambi like word to word but mawungena i-hook sonke siyajumpa sing along yeah sing along and buyangiqaphela that even kwakwi-verse mina ndithanda ubethi uye-sing along ubuyaqaphela into engicula into ezenzekayo nje because and xa ibala bambesela se is a passage bakuse don't touch asoze ubanyela ufuna ubethe nje iwe ba se image sena bambi short sena ezibezenzekayo because and you are best to freestyle and wena andithi it's like freestyle like ngicinga into ngoku yeah not yet ndike nje hour ndibethe way fast then ndibethe okay because I thought like okay you like ndicinga like now and then nah like ngo ndireba le glass we work like so sifake ice do you have like ngicama like I'm not good like ngathi 30% ke Yeah. do you have some ezinye verses like ezikwi archive then yeah how speed nje be one okay better how many nah four bars maybe you can do 16 is fine 16 what do you think excel asicenge bantu nasicenge impilo sicenge uThixo like nodonga into sapha imali ndiyonqaya umkintsho faka igwitsho then iqhuma umnxilo mamela kazi ndiyibhoza kazi iqhawe kazi wena qhake yazi sponsor sam kukhupha hiti sapha imic then ufaka ibeat I'm feeling kitty xa ndiyeka ibeat khale yodwa abo jive beach sispiti wonke umuntu busy I'm feeling dizzy let me take a seat and sip this shit Right now. yes now. Damn. and then like kwezi archives zakho ze verses like xa unothi mhlawumbe uzigaqa ungamhlawumbe ucifuka usigaqela abantu like kaloku awukuzikhuphe nje ezinye kwezinye verses zakho lo Zophila imbizo kanti kuvanga ngimi ngigalele we xolo ndithi yabona kwezi verses zakho andithi mos uzifakile mos uzikula box yakho ye-archive yabo awuzigaqi nje nanjani na mhlawumbe xa uthi lo wenza i-track yeah mhlawumbe ungathi mhlawumbe ngeyiphi kuba umuntu oqondayo ba yabona ezi verses zami ndizifakile ndizifihle emgqubeni ndiyazikhupha xa no featurisha nobani yeah
Lighting bana. Oh, andazi dam. But so far ngibana umfila aqonda yeah sure yeah La yabona. kudope. Kwi-males kanye ku-females. Hayi noba kuphi. No ngibani like Yeah, like, like yeah, aphi like local ntos. like Cape Town Josie Ntontoni like Eastern Cape Maclero. Maclero. yeah ngazikhupha phana induku zakho Yes. damn I wish ndizive nezo nduku zifihliweyo zonke not now but senzisho nje xa ukumaclero So ndibhala nje kubona ngane sithukuthezi nje. Mhlawumbe no 6. Yeke. Xa ncinga ukwenza real lo mini. Mhlawumbe ndisestudent nongeze pha. Bethe nje lokho iqwa shoot real. so All at the same time. so ngeyiphi yona ndlela ekusebenzelayo kuwe xa kwi-process yokwenza umculo ingaba mhlawumbe xa ungekho i-beat okanye xa ukho i-beat Xa ikhona because ndiye ndimamela i-beat mina ndimamela i-drill mos i-drill buyaqaphela iyafana. Noba ndingarephi into enjani i-drill iyafana kuba ufaka nye i-beat e-drill izophinda iyawungena Kwana verse. Yes. damn Yes. bani okanye wayethetha ngaloo nto bani ukhethetha loo nto wathi ezi zinto ziyafana mani ungaveza ufake i-beat Even kwa-trap. Kwa-trap like i-trap ziyathanda ufana i-beat ze-trap. yeah I think I remember man someone was saying like hayi man lo mculo lo wezintwana lona ungaze uziqokelele entweni eyi-1 uyiqokelele ebhithini eyi-1 uvele uzifake zonke phaya Yeah. do you have any beef with anyone Beef. Nah. Ana beef namntu unless but khona umuntu okubhifayo Serious. khona umuntu beef like kumculo kanye ngaphandle. umculo nangaphandle Umculo andikomba ukhomna mbifana unless ba yena kubhifana nami ndingayazi ke. Kulala bendithethe ngase umuntu angabhali ku-social media. aziqondile Mhlawumbe kwi-event athi lana bebhala mhlawumbe futhi athi tonto kwathini ndenge sibona nibasibeka naphi apho ke ngoku yabo dad. Yaba ngena ro. Yena kubela ndendami ngena sibona masibeka naphi. Yeah. Ngabubhala ku Facebook ba hey smash hey wathintini iza kumka kuhle kuze no big no sibona masibeka naphi. You understand? Exactly. Ashem ku music industry and ngaphandle kona ne but apha ku music industry nto sesesharp ziseshapa unless omne beef nami nangazi lonto leyo yabo enbunayo ke engasaze nayo ngaphambili benokuphaka kuthile like kwezi ngoma sozenzile nabanye abantu which one ocuma yo Thixo ayibona siyenzile iway or like siyenze not like mina ndiye ndadope kwi-verse kanye no siyenzile like nina noyithuna lo okay wasiyenzile yami nona tsika no Foxy Soul uvanjani uvanjani it's out yeah out ikhona kwi-digital platforms yonke zonke sorry okay yami no Foxy uvanjani mhlambe sazina nsika because just thanda ibamba kuweza ezi shorts reels zakho mhlambe noba sazi iverse yayi no mhlawumbe nazi-verse yayo nina wena nditsho ithini mhlambe i-team zabetha nje noma ndibethe Yeah, noba 40. i-team nakumatheza uhamba noFoxy Mike sinjima mtshana masifosti yekele ukuthi nicula amaphole nisiculela ikaka nisiculela idoti dibe nizinja mtshana nami yingozi funa uphendula sicule lakho ghost hamba kanjalo it's dope but I don't know the song ayazi And but yeah. andipostile I think last year last year Yeah. or iphume last year yeah iphume last year maybe besaphazanyiswa le nkazana iwani yeah ngazani iwani le Andihambile. bandi angapha kazani ngapha umasele bandi njengoku isima liwanda ilema ukuyabona nginenze famous abantwana la like nginenze famous ngofuna ukuba mhlawumbe ngithunywe esenda endlini funa nje shoba ndi-clean ndi-right ngabona ifeni zami ngathi ndamdaka funa nje uba ndi-clean ngase ngaxulanga Mhlawumbe kuseni. yabo ngase ngathunywa like ngithunywe endlini ingqoqa zetapile zabuye ngase Uzombamba iwethu. Mehlo. yabo ba hey let's dance celeb I think ndazisile yo Zawuthini fans zami. ndazisile bro wow luya ikhona nyona Ubig kwa yena qha ndiyazi wayo lando uzithathela phansi like Yeah. ubig bra like uyaspana yabo uyaspana I feel like sithethe kakhulu namhlanje yabo so cala wenze lo way one kazi lam like as ukhatenza sechilo like so sithathela phansi iya bheka studio yabo yeah nikeza umculo yabo ungonqeni I think iswatye onke yeah chap vuta le hayi yeah masiyimix hayi mix yeah let me ask you ezinye question nje ezimbalwa yabo
Is there anything uyabona mhlambe oqonda ba ngenye imini mhlambe babe ndilofumana a platform yothini yothetha I would love to say something you saw yabo mhlambe something eyenzekayo kuwe yabo mhlambe is it mhlambe yenhle abakanye ngembi like damn but I wish ngenye imini like mhlambe like bona uzihlalele wethu I wish ngenye imini ke dithethiwe so giveaway ngabantu yo naye ngaphandle kokuba anabantu uphuma question yakho ngizawuphuma ne yeah but like into endinayo engqondweni nami like oko yabo ngizawuphuma question yakho okay yabo like into endibanayo engqondweni nami oko yile ba mase bakhona abantu abaqale like ucula 2020 2014 2021 okanye even last year like yeah mna bendiqalela kudala so mna I don't feel like la pressure yabo ndithethe like ndicela oko everything and if feel la pressure ba uba ngiqale 2020 ucula qale 2021 man qale 2020 ucula so why man ngekaphumeleli why yena ephumelele ezazinto so mna nani ba when time is right bro izinto zizakwenzeka mhlawumbe ngokuzuba le nto yami bayithatha isikhathi kungezizathu mhlawumbe zikaThixo you understand so nani ba when time is right into izakwenzeka because the minute ba like this competition umuntu oqale like ucula maybe last year bese iphumelele so fena izibone sendijealous ngoku yabo ine depression official mna focus kum hlale kwi lane yami jonge nami yabo beshe nje ngendlela yami when time is right into izawuthini izakwenzeka bayazikwenza even if sena 40 da bakumele ndiphumelele ndina 40 so phela ndina 40 izakwenzeka bakumele ngaphumeleli then isifane benyazele ngaphumeleli point so yeah so nalawe okwengqondweni yami na ndizinika isikhathi sami beside umculo khona enye into oyenzayo lezo umculo xa okay no 9 to 5 or no what okay but ben 9 to 5 nina last year beniliterature tutor ba besituresha abantwana baka grade R to 4 yeah so besibafundisha like reader like English be side hustle yeah I think last year but now like in better nomculo wodwa okay but do you think you're ready now if we singavele sidubule izinto zomculo I am ready what you mean I am like so study shile business ngomculo like oburedi kanjalo like not ba ready ba perform ready udibana nobane studio okay like uthela zawezo sign a contract I mean like you ready like you understand yonke business music business ihamba kanjani even if ngathiwa there is a call for licensing deal do you know to understand those things ihamba njani if there is a call for this do you think you're ready because once ukufikela xesha lokuba ngoku unikiwe ithuba ngoku nawe ngoku lokuba uphumelele you know ezabe zifika ngokusheshsha ezawe yeah kuvela le siyakufuna pha are you ready for lawe and then the fame also is there nayo yonke into are for handlisha yonke lanto do you think you are ready because I think umuntu unikwe isixesha ngebomi kwezinye izinto do you think are you ready yo xa ubeka nendlela uyibeka ngayo ngoku benikuba ndi-ready eqala but xa ubeka ba yeah ufaka phakathi details ndiyazi I'm not sure if I'm ready ndiyazi yeah I think ezinye izinto like ze-business omculo ndizi-understand like le nto ngayo rights nontoni ndizi-understand izinto endiyi-understand leba xa ubhukishiwe they should pay you feature nontoni okanye xa usane kuloo record label they should pay you ngendlela bakubhatala ngayo into endizaziyo like most eyoba ke rights okatintini yeah I think when you've got time amount emali ozayibiza like for i-features uyazi ba okay usticker up okanye useweyisha ngelo hlobo uzowuyisha ngalo like if kubizwa errands uyazi ba okay ucharge le mali ndabawela kuphekuma bra yonke into possible mshayi please nangu smash uyachisa nangu ngamphefumela na free umjida so smoke yeah man phakwe za stage nje bantu bese range yonke into possible so awukazi ubekho kwi stage esinje yana before like simi like azange waperforma kwendawo nje mhlawumbe ngeke yona ndawo biggest oqonda ba okay kuzo zonke indawo ngeke la performa kuzo kodwa endaweni ethila ndiyacinga ba
and angayimori. Yeah, no, ndizimura oko nje crowd down ndizibulela oko and akho ndayazi ba but indawo efana ne-Reds yabona i-Reds njani niyayibona Yeah. zanda before kwindawo enjeya Like, but since show- packed la way Yeah. packed kwezinye but packed yabona i-Reds minja I know and nelatsika khona i-facility yonke into enjani pha Oh, yeah. senze itsho like ngokwaphefuma kwendawo qondayo ba ingcono le ndawo uphefuma kuyo ndingathi better kunezinye bendike ndaphefuma like eyi-one onokuthi very highlight kodwa ndaphefuma endaweni ethile oba kuthi ndaphefuma estrand okanye ndaphefuma tontoni kwindawo ethile uboma damn. I'm trying to think you know And then even the crowd yakhona yayihambelana nawe oko but I'm trying to think indawo enquma like yeah I'm trying to waqonda hey hayi ngathi ndiyasondela uyazibona maxa usondele ba hey ngathi ndiyasondela empumelelweni ngoku yo azigcwali nezindawo ziyagcwala but I'm trying to think kaloku uba like yephi enquma like wow but ziyafana manta zigcwala kancinci zibana 20 people 20 ndiyabuza Sidlala. bana kabi madoda maybe abakana bali bani ba 1 2 3 but xa ujogile yabona mos yeah compared to i-Reds la ngendlela ukomperisha ngayo Yeah, like nje like akude No, i-Reds iphumelele. compared to ya iphumelele i-Reds hayi iphumelele okay I know masiphume ngaloo ndlela but please xa uziphe ithuba ne uziphe ithuba chikishe zonke zawe music business yabo at least understand at least xa uzofika la mntu the third party ezawufika izothi kuwe okay Smash ngizokunceda ngezinto ezingohlobo ngizoba imanager kuwe sona so uyazi ba izinto ezinje nezinje ndiyazi understand uyaqonda Okay. yabo because sometimes we think imanager ngumuntu onemali already nemoto ozanithatha libeke egigini abuya angayandifunele negigi phayana athintini singa understand ba uyena imali uyenza kanjani ngawe like zonke ezazinto imali iphelela phi imali ayenzayo ngawe enye imali iphelela phi because lo uzabe ejongele imanager izabe ijongele ipublish ijongele no ungazimix ozoyiba ile umanager ke kwayo nepublisher into labona into ezinjalo usinokuzazi izinto zonke ezihlukile but step by step enye into mawungayi understand ukamani sona ne contact kaPhizo into ethile buze ke manje futhi manje ndicinga banje kwi page ndicinga bande kwi page ethile ngokwapha kule nto yami yofunda umculo mhlambi into ye publishing because ke ndakubona uthetha nge share publishing ku Facebook ebeka post wenjalo hayi nditsho yena lenza umzekelo yena beyipostile into enjalo into ye publishing ihamba njani bencimba mina uyazipublishela into zakho into publishing ihamba njani kanti then uzokuxelela ba hayi into ethile ihamba so nento ethile xa ungayi understand but oqala first go search into ngokwakho qala and then xa ikunzima ube ngona ubuza ungabuzi oko into hayibo yakho ingqondo semphuzini yabo at least kumandi into xa uzifundela ngokwakho ungayiva ngabantu because kuyiva ku wrong so that uzoyazi ba into ethile i-sync deals zihamba so i-licensing deals zihamba so okay into ethile ihamba so into okay I'm ready ke ngoku when Sony comes and say we only need sync deals kuwe okanye we only need licensing deal okanye sifuna uklient ukukusayina wena so that uzozazi umehluko wezwe hayi akusayinwa ngami napha kusayinwe nje isync kufunwa nje sync deal pha kufunwe nje i-licensing yale project so that you understand ibithini into and then kwezi years i-masters zakho zibuya nini yabo tontontonto nani masters zakho ube smart nozigcina i-masters zakho uzaziba zezakho njani uyazi nawe njani bazibe kanti ziphilonga kumnjani yabo because nami senoba ithatha i-masters zakho bezezizaba ungayazi banjani yeah okay masivale lo hlobo lesikazanga esikolweni apha otherwise I like indlela oyivale ngayo that's beautiful nomnye umuntu omameleyo ngaphandle ufunda something that's powerful da yeah ngosi Smash khona into ofuna mhlamba ofuna uthi qabaqaba nje uyidlulise nje before sivale khona la hayi kudam aqonda asiyilibele asibuza ngayo nah awuna nix ofuna uyidlulisa
Okay. Otherwise, Awusidlulisela inkazana eyi-1. bethi verse Usidlulisela inkazana eyi-1. like bethi verse ethi inkazana eyi-1 andijoli naye jola na-4 kanye 5 babize bonke ndibathi wine kuhlale kube mnandi kube fine inkazana eyi-1 sisithukutezi xakata batshate bonke awuxoki. good Why man ungiteka? batshate bonke ngomatheza funa ikhwandam incane ithezi ndibalashe bonke ngoba ndikhethi sebahle bonke ndoxeleku likusewusmash ngumseleku bathanda bonke andiba mfethu endingabama yingo bethu masijabule isijulu ukhona u-30 ngevalentines ndithenga u-30 ndizithandela ibhedi igcwala ibhedi ndijule ngesiteki ungathandi phethi usmash yingozi motherfucker ndachitha ubuchopho buthetha ikaka ndenzela istress ndabaxaka ndizithandela i-s thanda uthwaxa nantsi le butshi xa bendibona komba uzethi ngoba ndikhomba Damn. amabhutera afuna undingomba athi ndithatha amamedi ndenza indoda qonde futhi sekta Tech, mamela, sekta. Sekta, tech now. Tech ngomso, tech ba, tech dance, tech now, tech ngomso. It's true. Chobabela. No, Chobabela sekta. Hamba mna. Ya hamba. Lasivale kule podcast. Tech asivale. Sedago. Damn, sure. That's all. To the latest trends, yeah. Won't you join us on this journey where the way never ends? It's inspirational, yeah. Educationally, conversationally, and intellectually. The gold and the best in the game, yeah. Tell me how you catching the wave, yeah, yeah. It's a new wave, yeah, yeah. It's a new wave. It's inspirationally, educationally, conversationally, and intellectually. The best and the gold in the game. Yeah. Tell me how you catching the wave, yeah, yeah. It's a new wave, yeah, yeah. Catch a new wave, yeah.